So I will hit the button now. Do you introduce me or do I just start? I will introduce you. 皆さん、こんにちは。本日は、大牟田市動物園のライブ配信にご参加くださいましてありがとうございます。本日なんですが、私、大牟田市動物園企画広報担当の富澤と、出ないです。出ない。出る。こっちで出てる。レッサーパンダ担当の川野です。お願いします。2人でやっていきます。そして本日は素晴らしいゲストの方をお迎えしています。アンジェラさんです。アンジェラ、how are you? I'm very well, thank you. Good to see you. Yeah, it's very nice to having you. Thank you so much for joining us today. I feel very honored, thank you. Thank you. さあ、今日ですね、アンジェラさんにオランダから参加をしていただいております。アンジェラさん、とても喜んで出演してくださってまして、ありがとうございますということでお話をしてくださいました。さあ、これからですね、プレゼンテーションの方をやっていきますけれども、このプレゼンテーションの間ですね、皆さんはぜひ皆さん画面の下とか横にチャットスクリーンがあると思います。こちらの方に、ぜひコメントとかご質問を書いていただければと思います。プレゼンテーションが終了いたしましたら、アンジェラさんにどんどん質問を聞いていきますので、ぜひたくさん書いてください。よろしくお願いします。Okay, Angela, I'm going to share my screen so we can start the presentation. Okay. Hold on. Where is it? Okay, this is the one. Yep. Yep. Okay. So, sorry. No, you were right. It's the one back to start with. Yeah, I know. Why? Don't go. Yeah. Okay, now we can start. Okay. Okay. Good afternoon, everyone. Anyway, to begin at the beginning, when I started work in Rotterdam Zoo back in the late 1970s, I was employed as a research biologist with a special interest in animal behavior. さあ、皆さんこんばんは。本日はご参加くださいましてありがとうございます。まずお話を始めていく、本当に最初の部分なんですけれども、まず1970年代の後半にロッテルダム動物園で私が働き始めましたとき、私は動物の行動学に特に興味を持つ研究生物学者として動物園に雇用されました。I just finished working on my PhD research.And I was looking for a new species to study in the zoo. 当時私は博士課程を修了したばかりでして、動物園で研究ができる新しい種を探していました。The red pandas, a pair of which had an enclosure near the zoo entrance, caught my eye as potential study subjects.動物園の入り口付近にペアで飼育されていたレッサーパンダが私の目に留まり、研究対象となりました。They were just so cute to look at and so easy to watch. And, more importantly, at that time very little was known about their behavior or very much else. レッサーパンダはその見た目が大変可愛らしいですし、観察しやすい動物です。そして何より当時はまだ彼らの行動やその他のことについてほとんど知られていませんでした。So I started a project looking at their activity patterns in the first instance. そこで私はまず彼らの行動パターンを調べるプロジェクトを開始いたしました。The then zoo director, Mr. Dick Van Dam, was aware of my interest in the species.And suggested that I start a stud book for them. 当時動物園の園長でいらっしゃるディック・バンダムさんは私がレッサーパンダに興味を持っていることをご存知だったので血統登録簿を作ってはどうかと勧めてくださいました。Stud books were just becoming very popular in zoos as they helped zoos to avoid inbreeding among other benefits.当時、動物園では近親交配を避けることができるなどといった利点によって、血統登録簿の存在が知られてきていたところでした。A zoo stud book, for those of you who are not familiar with them,
is much the same as a stud book or herd book for domestic animals. It is a register of all representatives of a particular breed or species. 血統登録簿というものをご存知のない方もいらっしゃるかもしれませんが、動物園の血統登録簿は家畜のスタッドブックやハードブックと呼ばれる家畜血統書と同じようなものです。特定の品種や種におけるすべての個体が登録されています。It includes the location where each individual is housed, their date and place of birth, their gender, the identities of their parents, and where relevant, it also includes their date and place of death, and if known, the cause of death. 飼育されている場所、生年月日、生まれた場所、性別、両親の名前などが記載されています。亡くなった個体の場合には、死亡日、死亡場所、死因も含まれています。These types of data offer a number of benefits to animal management. At the most basic level, they help avoid inadvertent inbreeding. このようなデータは動物管理に多くのメリットをもたらします。最も基本的なレベルとしては、不注意による近親交配を避けることができます。Formerly, when an animal was transferred to a new zoo, its identity could be lost. This in turn could result in inadvertent inbreeding when siblings unknowingly were sent to the same zoo. それまでは、ある動物が別の動物園に移動することで、その動物の身元がわからなくなるということがありました。その結果、兄弟が兄弟であるとわからずに同じ動物園に送られてしまい、不注意による近親交配が起こるようなこともあったのです。Stud book records mean that this does not occur. However, stud book data can offer other benefits. 血統登録簿があるからといって、このようなことが起こらないとは限りません。しかし、血統登録簿のデータにはその他にも利点があります。For example, they aid in the detection of hereditary diseases and so allow them to be avoided. But perhaps the greatest benefit of stud books is their role in zoo breeding programs. They provide information that not only aids the management of the population, but also can be used to determine the success of the program. 例えば、血統登録簿は遺伝性疾患の発見に役立ち、こうした疾患を回避することが可能になります。しかし、それ以上に血統登録簿の最大の利点として、動物園の繁殖計画における役割が挙げられます。血統登録簿の情報は、個体群の管理に役立つだけではなく、管理計画の成功をも左右するのです。The next slide, please. I want to change it, but it won't. Okay, let's go. Sorry. In the case of the red pandas, the International Stud Book was not only the basis of a successful breeding program, but in the long term led to very much more. レッサーパンダの場合、国際血統登録簿は繁殖計画の正確の基礎となっただけではなく、長期的にはそれ以上のものをもたらしました。When the first International Red Panda Stud Book was published back in 1980, it became clear from the information collected just how badly red pandas were doing in zoos. 1980年に最初の国際血統登録簿が発行されたとき、集約された情報から動物園におけるレッサーパンダを取り巻く状況がいかに悪いかが明らかになりました。The import of red pandas from the wild had all but stopped, and fewer red pandas were being born in zoos than were dying each year. This meant that the zoo red pandas were destined to die out within a decade or two. 当時、野生からのレッサーパンダの輸入はほとんどなくなり、動物園で生まれた個体数よりも死亡数の方が多い状態でした。つまり動物園のレッサーパンダは10年から20年以内に絶滅する運命にあったのです。There were several reasons for this lack of success, including unsuitable housing, bad diet,
inappropriate social grouping, and lack of veterinary information. レッサーパンダの繁殖が成功しないことにはいくつかの理由がありました。不適切な飼育環境、不適切な食べ物、不適切な社会的グループ分け、獣医学的情報の欠如などです。It was clear that some sort of management strategy was needed if the species was to survive in zoos. レッサーパンダが動物園で生き残るためには、ある種の管理戦略が必要であることが明らかでした。This was about the time that the first formal zoo breeding programs were being established in Europe and the USA. ちょうどその頃、ヨーロッパとアメリカで動物園における最初の正式な繁殖計画が確立されました。Within Europe, the red panda was selected as one of the first species to be managed by one of these official breeding programs, or EEPs, meaning European Endangered Species Program. レッサーパンダは正式な繁殖計画、あるいは EEP、これはヨーロッパの動物園水族館協会における繁殖プログラムのことです。このどちらかによって管理される最初の種の一つに選ばれました。The slide? Yes, I'm trying. What's going on? Okay. The establishment of the red panda EEP allowed for the European zoo population to be effectively managed by a central committee under the leadership of a coordinator. レッサーパンダの場合は EEP の設立になりましたけれども、この EEP の設立によってヨーロッパの動物園における飼育頭数はコーディネーターの指導のもと、中央委員会によって効果的に管理されるようになりました。A similar process was taking place in North America under the auspices of their SSP, or Species Survival Plan. Other regions set up their programs a little later. 北米では SSP プログラム、これはスピーシーズサバイバルプランという種保存計画というふうに呼ばれるものですが、これでも同様のプロセスが行われていました。他の地域においても後に同様のプログラムが立ち上げられています。Under the EEP, many steps were taken to improve the success of the red panda population. Advice was provided on housing and diet, and research was undertaken on vaccines. Red pandas are so susceptible to canine distemper that even the commercial canine distemper vaccines are lethal to them. EEP のもと、動物園におけるレッサーパンダの個体数を増やすために多くの措置が取られました。飼育環境や食べ物に関するアドバイスが提供されたほか、ワクチンに関する研究が行われました。レッサーパンダは犬ジステンパーという病気に大変かかりやすいのですが、市販のワクチンでは致死量になってしまうのです。The formation of pairs for breeding was based on studbook information, selecting individuals of suitable age and ancestry to promote success and to ensure there was as little inbreeding as possible. 血統登録簿の情報に基づき、適切な年齢と血統の個体を選んで繁殖ペアを作ることで、近親交配を可能な限り少なくなるようにし、繁殖を成功させました。Slowly, the population stopped shrinking and started to grow. In 1983, just before the launch of the EEP, there were less than 60 red pandas in European zoos. 10 years later, in 1993, that number had more than doubled to 140. 徐々に個体数の減少に歯止めがかかり、個体数は増加傾向に転じました。EEP が発足する直前の1983年、ヨーロッパでの飼育個体数は60頭もいない状況でしたが、10年後の1993年には140頭と2倍以上にまで増えました。Births had increased from around 10 per year to around 40. This may not sound like a lot, but red pandas only breed once a year and on average produce only 2 cubs in each litter.
1年間に生まれる子どもの数も10頭だったところが40頭に増えました。これは数としてはあまり多くないように聞こえるかもしれませんが、レッサーパンダは1年に1度しか繁殖せず、1回の出産での平均的な子どもの数は2頭なのです。In 1983, there were twice as many deaths as births each year, and by 1993, the opposite was true, with twice as many births as deaths. One of the main reasons underpinning the success was the Husbandry and Management Guidelines that were first published in 1989. You said that 1993 at the first, but it should be 1983, right? You are correct, sorry. Okay. 1983年には死亡する個体の数が生まれてくる個体の2倍もいましたが、1993年には逆に生まれてくる子どもの数が死亡する個体の2倍となりました。この成功を支えた大きな理由の一つは、1989年に初めて発行された飼育管理ガイドラインです。The position of an international stud bookkeeper had allowed me to circulate questionnaires on enclosures, diet, husbandry, etc. to all the zoos contributing to the stud book. 私は国際血統登録担当者として、血統登録簿に記載されているすべての動物園に展示場、食べ物、飼育手法などに関するアンケート調査を実施することができました。Using their answers, combined with the fertility and mortality rates in the various zoos, as determined by the stud book, it was possible to distill the conditions needed to hold red pandas more successfully. アンケートの回答結果と血統登録簿に記載されている各動物園における繁殖率や死亡率からレッサーパンダをよりよく飼育するために必要な条件を抽出することができたのです。As the red panda numbers increased in zoos around the world, an unofficial global breeding program was developed in association with the regional stud bookkeepers of North America, Australasia, South Africa, and India. Japan joined us later. 世界中の動物園でレッサーパンダの飼育数が増えるにつれ、北米、オーストラレーシア、南アフリカ、インドにおける各地域の血統登録担当者と共同で非公式の世界的な繁殖プログラムが作られました。日本は後にこれに加わっています。We thought this was necessary as regional populations were starting to need fresh blood. 私たちは各地域における個体群に新たな血統が必要となり始めていたことから、こうしたプログラムが必要だと考えました。The first global breeding master plan for the Nepalese red pandas was produced in 1995 and then revised and updated in 2005 to include the Chinese red pandas too. These red pandas were largely held in Japan and China, with a few in North America. 1995年にネパールレッサーパンダの世界で初めての国際動物園繁殖マスタープランが作成され、2005年には四川レッサーパンダも含めた形に改定・更新されました。そしてこれらの四川レッサーパンダというのは現在日本、中国、そして数頭ではありますけれども北米で飼育がされています。The global master plans were successful, and as a result, in 2012, WASA, the World Association of Zoos and Aquarium, launched its first of global breeding programs, or GSMP, Global Species Master Plans, and the red panda was chosen as one of the pilots for this. 国際マスタープランが成功を収めたことから、2012年にWASA世界動物園水族館協会が初めて公式に国際繁殖プログラムまたは GSMP 国際種管理計画を開始した際、レッサーパンダがパイロットプログラムの対象種に選ばれました。I think we need the next slide. Yeah, thanks. Running a GSMP requires extra work above that of coordinating an informal global breeding program, as was the case at the time.
However, we believe there would be advantages to having our program officially recognized. GSMP の管理運営には、それまで行っていた非公式の世界的な繁殖計画をコーディネートするよりも、さらに多くの作業が必要となりましたが、私たちのプログラムが公式に認められることには利点があると考えました。These benefits included facilitation of interregional transport of animals, standardizing legislation, encouragement of greater zoo participation due to official recognition, development of a more standardized approach to management, and raising the profile of red pandas generally. 利点としては以下の4点が考えられました。動物の地域間輸送の円滑化、法規制の標準化、動物への参加拡大の促進、公的認定、より標準化された管理手法の開発、レッサーパンダの認知度の向上です。Sadly, not all of these aims have been achieved yet. Nevertheless, the program itself has become more structured and better organized as a result. 残念ながら、これらの利点がすべて実施できたわけではありませんが、GSMP によってプログラム自体が体系化され、組織化されるようになりました。In addition, a GSMP is intended to be more than just a zoo breeding program. It is also meant to focus on supporting conservation of the species in the wild. また GSMP は単なる動物園の繁殖プログラムというわけではなく、その種の野生での保全を支援することも目的となっています。This ambition is reflected in the goals of the Red Panda GSMP, which are to contribute to the conservation of red pandas both directly and indirectly by maintaining a genetically diverse, viable and behavioral competent backup population, holding a supply of individuals for reintroduction into the wild, teaching the public about red pandas and raising awareness of their conservation needs, and providing financial, technical, scientific and other support to the planning and implementation of red panda conservation in the wild. この大きな望みは、レッサーパンダの保全に直接的、間接的に貢献することを目的としたレッサーパンダ GSMP の目標にも以下のような形で反映されています。遺伝的に多様で実行可能で行動的に有能なバックアップ個体群を維持する。野生への再導入のための個体の潜在的な提供ができる状態を保持する。レッサーパンダについて一般の人々に伝え、レッサーパンダの保全の必要性に対する意識を高める。現地でのレッサーパンダ保全の計画と実施に財政的、技術的、科学的およびその他の支援を提供するといったことです。The Red Panda GSMP is well on its way to fulfilling these aims. レッサーパンダ GSMP はこれらの目的を達成するために順調に進んでいます。The world's zoos are maintaining viable populations of red pandas that should retain good levels of genetic variation for at least the next 100 years. 世界中の動物園において、レッサーパンダは生存可能な個体群を維持することができています。少なくとも今後100年間は良好なレベルの遺伝的変異を保持することができるはずです。A small number of zoo-born red pandas have already successfully been reintroduced back into the wild in India. いくつかの動物園で生まれたレッサーパンダは、すでにインドで野生に戻すことに成功しています。Zoo education departments, magazines, websites, events, and so on are educating the general public about red pandas and raising awareness of the challenges they face in the wild. 動物園の教育部門、学術雑誌、ウェブサイト、イベントなどにおいて、レッサーパンダに関する情報が一般の人々に伝えられ、レッサーパンダが野生で直面している課題について認識を高めています。
the GSMP has become the official partner of Red Panda Network, an international NGO that is working to conserve red pandas in the wild. As a result, many zoos are supporting this organization. GSMP は野生におけるレッサーパンダの保全に取り組んでいる国際 NGO であるレッドパンダネットワークの公式パートナーになりました。その結果、多くの動物園がレッドパンダネットワークを支援しています。The support may take various forms, from celebrating International Red Panda Day to financial donations and to underwriting grant proposals. 支援のやり方は、国際レッサーパンダデーを祝うことから寄付をしたり、助成金の提案書を作成することまで様々です。In recent years, the zoo community has been donating around $250,000 annually to the work of Red Panda Network. And, for example, in 2018, the support of Norden's Ark Zoo in Sweden helped Red Panda Network acquire combined grants of nearly $1 million from the Segre Foundation and from the Swedish Postcode Lottery. 近年、動物園コミュニティからは、レッドパンダネットワークに年間約25万ドルの寄付をいただいております。2018年には、スウェーデンにあるノルデンスアーク動物園の支援により、セグレ財団とスウェーデン郵便宝くじ文化財団から合わせて約100万ドルの助成金を得ることができました。Furthermore, zoo staff have assisted in trapping wild red pandas for radio collaring studies, and zoo help has been used in testing these collars on zoo red pandas before their use in the wild. 加えて、動物園職員の中には、野生のレッサーパンダを捕獲し、無線標識をつける調査を支援してくださる方もいらっしゃいます。野生下での実施前に、動物園のレッサーパンダに発信機付きの首輪をつける実験を行うことで、動物園はこうした活動を支援してくださっています。To conclude, starting the International Stud Book for the Red Pandas was the first step in establishing a viable population of red pandas in the world's zoos and in developing a multinational program of zoo support for the work of Red Panda Network and the conservation of red pandas in the wild. 結論として、レッサーパンダの国際血統登録簿の作成により、世界中の動物園において存在可能な個体群を確立し、レッドパンダネットワークの活動や野生のレッサーパンダの保全に対する動物園による支援プログラムを多国間で展開する第一歩となったと言えます。Slide? Yep. On a final note, my years of experience maintaining the stud book and running the Red Panda breeding program, together with the contacts I was fortunate enough to make during those years, have led to my being invited to edit a book, Red Pandas, The Biology and Conservation of the First Panda, about the species both in zoos and in the wild. The second edition of this book has now been released, and it has a lot of information about red pandas. So if you'd like to know more about these beautiful animals, maybe you'd like to check it out. 最後に、私自身が血統登録簿の管理やレッサーパンダの繁殖計画の運営に長年携わってきたこと、そしてその間に幸運にも得られた人脈から動物園と野生のレッサーパンダに関する本、Red Panda, The Biology and Conservation of the First Panda の編集に携わることになりました。そしてこの度、この本の第2版が出版されました。レッサーパンダについてもっとお知りになられたい方は、ぜひお読みいただけましたら嬉しく存じます。Thank you very much for your attention. ご清聴ありがとうございました。Thank you so much, Angela. I think that we can get many people watching it, but let me check if everything is okay. So, hold on that I need to check out one thing. Okay.
Yep. So let's go to find out what kind of, we actually get many comments and questions. That's Oh, goodness. yeah. Wow. Great. So, okay, let's go to see the one. たくさんの方からコメントとご質問をいただいております。ありがとうございます。じゃあ、それでは早速ですね、一番最初の質問に行きたいと思います。アジュさんですかね。はい。その頃、飼育されていたのは西レッサーパンダだったのでしょうかという質問です。これは、血統登録簿作成当初の話の時に出てたので、ネパールレッサーパンダですね。はい。その頃というのは何年So the first question is when you established the first stubbook, then the red panda individuals that included in the stubbook was the, it's not Sichuan included. Sorry, I don't quite understand the question. The first stubbook. So you get the, we have Sichuan and then the one in Nepal. Oh, yeah. And then, that the individuals that in your very first stubbook, it was only for Nepal. It was, I think there were something like 3 of the Chinese red pandas and the rest were all from Nepal. I see. はい。お答えとしましては、一番最初の血統登録簿に含まれていたのは、四川レッサーパンダ3頭だけで、ほとんどがネパールレッサーパンダだったということです。じゃあ続いて、ちょっと名前が読めないんですけど、近親交配の子には遺伝的な問題があるんでしょうか。それにちょっと近い質問として、近親交配って何が悪いのかなというご質問をいただきました。Okay, so we got a question about the inbreeding. Sorry? We got a question about the inbreeding. Okay. So this is not only for the red panda, but basically stuff. What is wrong with the inbreeding? Inbreeding? I know I can answer that, but this is better to answer from you. Yes, it's a complicated question. There are the various things that mean that if an animal gets the same genes from both its parents, its future over the years, it is less able to adapt to changes in conditions because it doesn't have enough variation within itself. And perhaps more importantly, there's also the chance that recessive diseases, which are more likely to occur because the animal will inherit the same gene from both parents for a problem that is not healthy for it. Okay. はい、近親交配が何で悪いんですかというお話なんですけれども、基本的にその近親交配というのはもしかしたら、両親から同じ遺伝子を受け継ぐ可能性があります。お父さんからもお母さんからも同じ遺伝子が来る可能性があります。こうしたことが長い間続くことによって遺伝子多様度というんですが、その群れの中にいる個体がどれだけバラエティ豊かな遺伝子を持っていますかというものがあるんですけれども、これがどんどん低下していってしまうんですね。でこれが低下していってしまうと、基本的にはその個体群を維持していくところが難しくなってしまうという状況に、追い込まれてしまうということがあります。それから、先ほど言ったようにお父さんとお母さんから同じ遺伝子が来るということは、遺伝子の中では発現しやすいものと発現しにくいものがあるわけですね。でこの発現しにくい遺伝子というのが、なかなか、子供に受け継がれなくなってしまいますので、その遺伝子の数がおのずと減っていってしまうことにもつながるということでした。はい、以上でよろしいでしょうか。はい。じゃあ続いてですね、質問というかコメントなんですけれども、白黒さんから、私たちが見ている日本国内のレッサーパンダたちもアンジェラさんが携わって、血統登録されているのですねとコメントをいただきました。Okay, so this is not a question but the comments, but the red panda that we can see in Japanese zoos are also included in your stockbook. Yes, they are. Yeah. Yep. はい。そうです。その通りですね。私たちの日本国内のレッサーパンダも全部、はい、入ってます。はい。
じゃあ続いて、ご質問です。あずさんから、野生に戻された個体のその後の定着率はどうでしょうか？ Oh, so in your story that you talked that some of the red pandas going back to the wild in India. So how are they working? Are they living well in a wild? As I said, there's only a few that have happened. Two were introduced, I think more than 10 years ago. There were two females. There has been a film made about it called Cherubs in the Mist. Of those two females, one was sadly killed by, I think, a clouded leopard. But the other female lived, mated with a wild male, had a cub, and so she did well. You lose track after a while because in those days there were no suitable radio collars. I see. Got it. There is, do you want to say that and then I'll add something Yeah, maybe before I forget everything, let me translate that first. はい、ですね、10年以上前の話なんですが、2頭のメスが、野生復帰されているということなんですけれども、このうち1頭は残念なことにおそらく運病だと思うんですが、捕食されてしまったということで、残る1頭はですね、野生のオスと交尾をして子供を産んだというところまで分かっています。ただですね、もちろん発信機をつけてるんですけど、現在の発信機ってそんなに長年にわたってずっとつけ続けていくことができないので、今の現段階ではもうその追跡というのができない状態にあるということです。Yes, and there is now a new program underway. It has been underway for, I think, 2 years. First, the zoo in Darjeeling established a big enclosure up in the Singalila National Park, where 4 red pandas, 2 males and 2 females, were left largely to survive with a little bit of extra food. And recently that enclosure, I believe, is either now open or going to be opened, so that those animals will be released. Oh, cool. So it's very like a half wild, half captivity. Like... So that they get used to the food and the sounds and everything else. Got it. So they maybe in the future they will open the door and then they're going back to the wild? Yeah, I think they're planning that soon. I see. Cool. はい、それからですね、もう一つ新しいプログラムが2年前から行われていまして、インドのダージリン動物園、ダージリンにある動物園でシャングリラ、What did you say? シャングリラ What's the name? Singalila. What? Singalila. Singalila? National Park. ナショナルパーク、OK。シンガリラ国立公園というところにですね、非常に大きなケージを作りまして、そこに2頭のオスと2頭のメスが今入っている状態なんですね。でも、とても大きいケージというか、広さがあるところなんですけど、あんまりご飯もちょっとしかあげてなくても、ほとんど半野生のような状態で、飼育をされている動物がいまして、このドアがですね、その野生へのドアが、もうしばらくしたら開かれるんじゃないかなということでした。Anything else? No, that was it. That was very exciting news. Yes, it is. It's good. Yeah. はい、とてもエキサイティングなニュースですね。はい。続いてのご質問です。岩尾ふもとさんですね。いくつかの動物園でレッサーパンダとの触れ合いが増えているように思います。レッサーパンダとの触れ合いが増えることで生息地保全にいい影響はありましたかというお話ですね。レッサーパンダの触れ合い、それがその保全に何かいい影響があるのかっていう。So we got a question that some of the zoos, I don't know if this is in Japan or other country, but anyway, that the encountering with red panda program is increasing. But this is what they say. So is this increasing of the red panda encounter have a good influence for the conservation? You mean these programs where the animals and people meet? Yes, I think so. Yep. Yeah. So it is difficult to say how much this helps conservation because often the people who participate in these encounters are already interested and
engaged with red pandas in the first instance. Mhm. So there is a study now going on looking at this, and we will be better able to answer this maybe in another year or so. Mhm. What kind of research? Yeah, it's a questionnaire research. Okay. It's the one. Yeah. ですね、いただいたご質問、その触れ合いのプログラムがその生息地の保全に良い影響を与えていますかということなんですが、これをどのくらいその影響があるのか、いい影響なのか悪い影響なのかいうのはとても難しい。ただですね、このプログラムに参加をしている人というのは基本的にはもうすでにその参加している時点でレッサーパンダに興味を持っている可能性が非常に高いということなんですね。で、実は今この内容にドンピシャの研究が進んでいるところでして、はい、来年ぐらいにおそらくその研究経過が論文として発表できるんじゃないかなということで、この研究結果をですね、ぜひお楽しみにということでした。はい、じゃあ続いてのご質問です。また検診交配に関するご質問なんですが、身体的な障害は検診交配の方に見受けられますかとのご質問です。So the question about inbreeding again looks like people are very curious about inbreeding. But anyway, the question is there any physical effect by inbreeding? There can be. Sometimes, for example, in zoos where this has happened with lions, you see lions with short legs. Things like that. So yes, it can, but it doesn't have to. Yeah. But have you ever seen any physical situation in red panda? You see the odd thing in red panda, but there are very few inbred red pandas because the program is designed not to have that. Yeah, that's very nice answer. はい、ですね、レッサーパンダにもちろんその、何でしたっけ、ご質問が、身体的な障害ですね。はい、これはもちろん起こり得ます。例えば、動物園で実際に起きていることとしては、ライオンの足が短くなるといったようなですね、物理的なことが起こりうるんですが、ただ、アンジェラさん自身がレッサーパンダの物理的なそういった影響をレッサーパンダでは見たことがありません。なぜならば、プログラムがとてもうまくいっていて、近親交配がないから。めったにないからということですね。非常にいい、素晴らしいアンサーだと思います。はい。先ほどの触れ合いのが保全にいい影響を与えるかというご質問の回に対して、触れ合いの影響は研究中のこと、論文が発表されることを楽しみにしています。ありがとうございますとコメントが来ています。はい。So we got a comment about the animal encounter program stuff. Thank you so much for your answer. And then, we are very curious about seeing the result of the research program in the future. Yes, I think it will be interesting. And you don't know, and also how much it affects the animals or changes their behavior is also important. I see. But there are many components to the study. I see. そうですね、とてもその研究結果を待ち遠しいところがあります。ただですね、これは何もお客様側だけの影響ではなくて、レッサーパンダの行動にもどのような影響がもたらされているのかというところも、考えております。つまりその一つのそのレッサーパンダとの触れ合い、エンカウンターというものを多角的に見るという、研究になりますので、私もその結果を楽しみにしております。続いて、白黒さんからで、それぞれの国でもその国独自で血統管理されていると思いますが、その国内の個体同士の繁殖でも相談が来たり、アドバイスすることはありますか？ So, the question is about a regional stud book and an international stud book. So, right, like in Japan, we have a regional stud book, right? Yeah. And then you can see the data from that. Then the regional stud bookkeeper sometimes ask you about the reproductive program or, ask you any recommendation or something like that. The program is set up in such a way that each region is independently run. Mm-hmm. The international component is looking at how you might move animals between programs to help each individual program to have more genetic variation.
Yeah, and then you also have the mentoring or advising the inside of the regional program too. Yeah. Okay. Yes, I mean, the idea is that the regional coordinator knows the people and the zoos much better than somebody halfway around the world. I see. Okay. ですね、おそらく白黒さんはよくご存知だと思うんですが、今日のお話の中では国際血統登録簿のお話だけが出てきて、地域の血統登録簿のお話はしていなかったんですが、システム的には各地域に血統登録簿がありまして、地域の血統登録簿ですね。これが国際血統登録簿にデータを集約していくという形で、国際血統登録簿が作られているんですが、その GSMP だったり、その国際血統登録簿はもともとその地域間での、新しい血統のやり取りだったりとか、そういったことをアドバイスしていったり、管理していくことが目的なので、もちろんそれに派生してですね、その地域の中での、繁殖プログラムについてもアドバイスや助言をすることがあります。And I think another important aspect is that the individual regional coordinators meet, let's say, once every 8 years or so, and we learn from each other. We learn different regions have different problems and have different solutions for health and diet, and we all learn from each other. And I think that is a way to develop a more successful program. I see. But under the COVID-19, you cannot see each other in person. No, but we had our meeting just before it, and the next meeting they're once every red panda generation, so once about every 7 years. I see. So it's interesting that every generation you will see each other. But of course, in between there are Zoom meetings. But we try to physically meet once every. So once in 7 years, right? Yeah, 6, 7, somewhere out there. はい、そしてですね、この国際血統登録簿や地域の血統登録簿を担当されている方においてとても重要なのは、7年に1回、世界中のその担当者が集まる会議があります。この会議において、実際にそのレッサーパンダの行動だとか、起こったこととか、栄養に関する情報とか、みんなが情報交換をするんですね。でこの地域間での情報交換をすることによって、より良い、繁殖プログラム、あるいは繁殖の成功につながっていくので、この実際にみんなで会うというのが、とても重要だということでした。でも今コロナだからちょっと会えてないですよねって言ったら、実はコロナになる直前に前回の、会議がされたということなので、今まだその7年間が続いているので大丈夫ということでした。ご質問は以上になりますね。はい、コメントとかが、スタートブックはどんな感じか見てみたいですってご興味を持ってくださった方もいらっしゃいます。なるほど。血統登録簿はね、なんて言うんでしょう、動物園の関係者の方だけが見ているので、ちょっと一般の方には公開されていないものにはなるかなと思います。They just got a comment that I want to see the subbook. It mostly exists in an international computer these days, so it's not a physical entity. はい、そして血統登録簿実は紙とかではやってなくても、それ専用のソフトウェアがあって、さらにそのデータを分析する別のソフトウェアもありますので、ちょっと一般の方にはご覧いただける状況にはないということです。はい。Okay, so it looks like, we answered to all the questions today. Okay. That's good. Yeah, so I don't know how many people watching us right now. Okay, so but anyway, so at the end, is there anything that you would like to say to the Japanese audience? I don't think so, but perhaps, as I mentioned to you earlier, if they are interested in red panda conservation, they should look at the Red Panda Network internet site, and perhaps you can give people access to the internet address for that. Okay. Yep. はい、それからですね、レッサーパンダにもし興味のある方がいらっしゃいましたら、レッドパンダネットワークのですね、
ウェブサイトをぜひご覧いただきたいということでした。はい、それからですね、先ほどお話になりました、レッドパンダの本、よいしょ。はい、こちらです。はい、これが今売られている本、そして、こちらが10年前に売られた本ですね。で、実はさっき GSMP のお話がありましたけれども、私実は第1回の GSMP 日本から、日本の血統登録担当者の方と一緒に参加をしてまして、その時にちょうどこの本出たばっかりだったので、私レッサーパンダのこと全然知らなかったので、むちゃくちゃ勉強していきました。でそしたら彼女にそんなに勉強してきたんだったら私テストしてあげようかって言われたので、丁重にお断りをした記憶があります。そしてこれにはですね、Can I show you autograph? If you want. They can read it. 実はアンジェラさんのサインが入っております。はい、というですね、非常に私の宝物の本をお持ちしましたけれども、はい、こちらの方は今はもう売られてないかもしれないですが、こちら今絶賛発売中で、これ500ページぐらいあって、すごい重いです。持ち運びには適さないぐらいすごく重いので、お家でじっくり読んでいただきたいと思います。I just said that this is very heavy like weapon, so I don't recommend you to bring it to everywhere, but stay home and then read it. And it is available electronically. Oh, yeah. はい、それから電子書籍でも発売がされているそうなので、そうしたら重さ全然感じませんからね。はい、軽い方がいい方は電子書籍で、ご覧いただければと思います。はい。So I think that's all for us, and it's almost 1 hour. Thank you so much for joining us for a long time, Angela. Well, it was enjoyable. I thank you for inviting me. Yeah, thank you. And then it is very, very remarkable live streaming for us to have you as a guest. And then thank you so much. I really think that you are the one who can survive the red panda in a zoo around the world. And if you are not exist, maybe no red panda in a zoo right now. That's a very flattering thought, but there are lots of other people who've done things. 今、英語で言ったのですね、その彼女がこの30年間ずっと、もう最初の頃はインターネットもなかったので、郵便で全部の動物園にお手紙を送って、今何頭飼ってますかっていう、アンケートを毎年毎年やっていたんですね。ネットワーク、インターネットができるまでは本当にそういう時代が何十年も続いて、そして今、こういうネットですぐにやり取りができる時代になりましたけれども、動物のデータ、本当に生きてると思ってたら、実は死んでたりとか、そういったこともあったりするので、本当にデータを集約するというのがとても大変だったと思いますし、アンジェラがいなかったらおそらく今私たちは世界中の動物園でレッサーパンダを見ることができていないんじゃないかと思います。本当に彼女の献身的な努力があったから、今私たちはこうして動物園でレッサーパンダを見ることができると思いますし、彼女の貢献は本当に口では言えないぐらい本当に大変なご尽力だったと私は思っております。はい。ですね、あずさんからスーパーチャットいただきました。Thank you so much for your great super chat, あずさん。We got the super chat, Angela. Yay! Oh, and then, thank you so much for your great super chat, 白黒さん。スーパーチャットありがとうございます。おまたし動物園の皆様、アンジェラさん、興味深いライブ配信をありがとうございます。ということで、はい。No, I just explained that how you made efforts a lot because, at first we don't have the internet. So you send the snail mail to everybody around the world. Yeah, those were the days. Stuff you put on. Yeah, snail mails and cards, stud book cards. If you remember. Yeah. I never see that in my eye. I don't have any anymore, but used to send a card to the zoo with the identity, and it would be sent to the next zoo. I would have a copy of it, and when the animal died, it would come back to me. I see. So that card is, moving with the individual to other zoos. Yeah. I never know about it. This is very first one for me. There you go. Shows you how long ago it was. I don't know, maybe 30 years ago? I don't know. はい。そして、it was like that for 10 years, I think.
10 years only? Really? Yeah, for sort of from the late 70s to the mid to late 80s. Okay, got it. はい、先ほどのネットがなかった時代、本当に大変だったということを言ったんですけれども、1970年代から80年の終わりにかけては、レッサーパンダの個体に血統登録カードっていうのがありまして、その飼育員官がそれを持っていて、動物がよその園間に移動すると、そのカードを一緒に持って移動していくという。で、そしてその動物が亡くなったら、アンジェラさんのところにそのカードが送られるということがされていたそうです。10年ぐらいの間。なので、それ今私初めて知りましたけれども、そんな努力もあって、今はね、コンピューターで制御できる時代になりましたけれども、はい、そんなこともされていたということですね。はい、それから、スーパーチャットまたいただきましてありがとうございます。ナリラブさんかな。配信ありがとうございます。それからナツコさんも、ありがとうございます。We got many super chat actually. This is unusual. Okay, good. We can buy the bamboo for our red pandas. Good. Okay, so and then you know, I don't know if I can read the name, but you remember Miyako in Japan? Yeah. Yeah, she got the comments like, "Hey, Angela, nice to see you," and then thank you so much from Sabai City. And then when I got the okay, looks like she met you previously, and then Yes, I did do a trip to Japan many years ago. Oh, really? Maybe before I work in a zoo, right? It was long before the global program, but I did go to Tokyo zoos and Sabai and and Nagasaki and a couple of others. Cool, very nice. Yeah, it was great. Yeah, and then Miyako said that oh yeah, so after you're coming to Japan, we did very much efforts to maintain the stud book and then also management of the red panda and then also husbandry and then breeding of a red panda. And then also thank you so much recently you can give us many information through Red Panda Network. So I really appreciate it. Good. I'm happy to. はい。ごめんなさい。日本語で読んでないけど大丈夫かな。宮古中田さんから、アンジェラさんお久しぶりです。前からありがとうございました。以前お越しいただいた時からなんとか血統管理をしながら日本のレッサーパンダの、なんて読むのこれ。形態類大形態繁殖に努めてきました。漢字が読めません。ごめんなさい。レッドパンダネットワークからいつもネパールの情報をいただいています。ありがとうございます。ということで、はい。そんなね、おそらくこれ、今、レッサーパンダのキーパーの人も見ているんですかね。見てると思います。So I think that many red panda keepers in Japan, in Japanese zoos, are watching this program. So is there any message to Japanese keepers? Oh, I don't know. That was surprising me, but I mean, Japanese zoos do very well with their red pandas, so we are very happy to do that, and we hope that you will get more involved with International Red Panda Day and with the work of Red Panda Network. That would be really great. Okay. 今この番組を見てくださっている日本の動物園のレッサーパンダ担当者の方に何かメッセージはありませんかということなんですけれども、日本の、レッサーパンダの飼育担当者の皆さん非常によく飼育をされているので、ぜひそれを維持されていってほしいと。それからぜひ国際レッサーパンダデーというのが9月にありますので、ぜひそれに各園間が参加をしてほしい。そしてレッドパンダネットワークの活動にもぜひ各動物園の飼育園の方々、飼育担当者の方々に参加をしていただきたいということでした。はい、うちの動物園もレッサーパンダの国際レッサーパンダで参加しておりますね。はい、毎年やってますね。はい、これまでどんなことやってきましたか？いや、結構いろいろやりましたよね。もう毎回、ガイドやったり、ビンゴやったり、レッドパンダネットワークへの募金活動とか、実際にレッドパンダネットワークの方とオンラインでつないでお話をしていただいたりとか、いろいろやってます。で、今年も
面白いことをやる予定なんで、ぜひお越しください。So what he said was, in Omuda City Zoo, we do lots of activities to contribute to Red Panda Network, and then also that's based on the International Red Panda Day. So, for example, we make the big signs, or having the special events with the keepers talk, and then also having their YouTube channel with the Sonam in Nepal, and then last year we did. So in Terrans in US, and then also so we have the bingo game over the Red Panda. So many things that we do in the Red Panda Day, and then also this year September we will have a special event. So hope that people will come and join us. Yeah, I hope so too, and I hope a lot of your colleague zoos join in too. Yep. はい、アンジェラさんからぜひ大牟田市動物園でイベントに参加をしていただきたいということと、それから大牟田市動物園だけではなくて、他の動物園さんもぜひこの国際レッサーパンダデーにですね、レッサーパンダデーですね、に、参加をしていただきたいということでした。はい、それからまたマルチさんからスーパーチャットいただきました。Thank you so much for your great super chat, マルチさん。貴重なお話をありがとうございますということで、ありがとうございます。We got lots of comments that thank you so much for the very rare contents talking, because nobody in Japan know about it. Only you know it. No. And for me too, actually, I got many new things in your presentation. Okay. Well, it's nice to be able to do that. And it's nice that people are interested. So I'm very happy. And I think that we have more people watching this program as archive. So so it's very good that we can keep the archive video so people can come back and then see it again and again. Yeah, that's good. I'm happy to help. Yeah. このイベントですけれども、これからアーカイブで残りますので、何回でもご覧いただけることになっておりますので、はい、私の役がおかしいところは無視していただければと思います。はい、といったところでですね、もう1時間を過ぎてしまいました。長丁場になりました。この辺でこの番組失礼させていただければと思います。Thank you so much, Angela, for joining us, and it's the end of the program. So I hope that we can meet again. Thank you. Bye bye. Yeah, see you. Cheers. ご覧くださいましてありがとうございました。どうやって終わるの？